Nyob zoo tej pov thiab tshua txhua leej txhua tus sij. Hnub no rov qab los tawm ib qho live ntawm no uas hais txog rau Maiv Heeb Muas thiab uas Tsheej Muas na, ob tug nus muag na. Ua ntej los kuv yuav hais peb lo lus rau uas Maiv Heeb Muas ntej na, cov kuv mam li hais rau Tsheej Muas na. Maiv Heeb Muas na, tau peb hnub tias tsis txhua xav no koj sib cav lawm tab sis mas pom tau tias koj mas ntse li tiag na, ntse npaum nkaus ib yam li ib tug tib neeg ntse na, tab sis mas ntse tsis tshua muaj hlwb na koj na, tsuas txawj xav na, xav ua kom khib khib luag lwm tus xwb, kom zoo zoo yus lub siab no xwb, tab sis kuv saib koj tsis yog neeg paub xav na, tsis yog neeg ntse na koj, ntse lim hiam tshaj plaws na. Koj yog ib tug poj niam uas tag nrho peb lub teb chaws Nyab Laj no ces lawv muab tso ua ib tug huab tais poj niam ces ntse npaum ib yam li koj no ntag na. Koj mas ntse tau xoom xuv li lawm, tab sis koj mas ntse lim hiam tshaj plaws na. Yog koj ua no los ces koj tsis quav ntsej li na, ho yog lwm tus ua rau koj no ces ib qho ob qho ces daim dig peev xwb na, daim dig peev ntej xwb mas thiaj li zoo koj lub siab xwb na. Tab sis hnub no kuv los hais ob peb lo lus rau koj, zoo siab tiag tiag na. Koj rov ua ib qho live uas YouTube cem uas Tsheej Muas na, Tsheej Muas thov txim koj thiab, yog Tsheej Muas tsis thov txim koj ces tsis tas ob tug nus muag sib hlub. Kwv tij Hmoob tsawg tsawg xwb na, peb kuj yog kwv tij Hmoob kuj tsawg tsawg xwb na, ho nej cov Hmoob Muas los kuj tsawg tsawg. Kuv tus niam tij los kuj yog nej cov Hmoob Muas thiab na. Tab sis peb cov Hmoob Muas peb tsis tshua zoo ib yam li cov Hmoob Muas ntawm nej ko. Cov Hmoob Muas peb se ib tug npog tau ib tug na. Tsis txhob hais tias yuav los sib cav sib ceg saum no, yog ib co Hmoob Muas xwb es yuav los sib cav sib ceg. Qhov pim tsis muaj qhov pim, qhov paum tsis muaj qhov paum li koj, txaj muag tiag tiag. Peb ua neej nyob tus zoo kuj muaj, tus phem yeej muaj, tab sis kuv pom tau tias Maiv Heeb Muas koj yog ib tug neeg ntse kawg na, tab sis koj ntse lim hiam tshaj plaws na koj lub tswv yim koj. Koj ib tug neeg uas ntse mas yeej ntse tau xuv xuv li os. Kuv twb yog txiv neej yawg no kuv lub hlwb twb tsis tshua npaum koj lub. Tab sis kuv xav hais tias peb teb chaws Nyab Laj no txoj kev txoj cai tej uas koj yeej paub tshaj kuv. Tab sis kuv kuj tsis tau paub koj thiab, tab sis yog hais tej ntawm koj xwb mas, hais txog yuav peev ib tug mus rau ib tug, ib yam li qhov uas koj ua cem cem txhua tus dhau los mus na, zoo ib yam li Maiv Tsu uas koj ua dawb mus peev Maiv Tsu ua tom qab no ces tsis muaj dab tsi li ces tsis muaj thawj laj lim tswv yim tsis zoo ces luag tsis pab yus ces thaum ntawd koj ces txaj muag thiab na. Ces hais peb lo lus rau Maiv Heeb Muas tso, hais rau Tsheej Muas na. Tsheej Muas thiab Maiv Heeb Muas nkawd mas yog ob tug neeg uas ob nus muag xwb na. Ob nus muag xwb yuav mus sib cav sib ceg. Luag twb ua rau hais tias hnov luag quav tsw ces pab npog luag quav no. Ua cas hnub no mam li pom neb zoo li dev thiab aub xwb na. Saib kom yus tus nus muaj nuj nqis me ntsis thiab, ho yus yog nus los yus saib yus tus muam kom muaj nuj nqis me ntsis na. Neb yeej sib txwv sib txiav ua nus muag lawm na, tab sis kuv paub tias neb yog ob tug neeg uas ua ruam tshaj plaws. Ib tug mas mus nyob tuj los, ib tug mas ces coj txiv los nrog los pw hauv tsev thiab. Ua ruam tiag tiag na, cov neeg ntse na. Cov neeg ntse mas lim hiam tshaj plaws na, lub siab na lim hiam thiab ntais ntuj tshaj plaws na. Hnub no ces kuv tawm ib qho live no ces kuv los muab neb ob tug ntawm neb ib nyuag qhuab qhia kom ib nyuag txawj xav me ntsis thiab tso. Neb lam laus xwb, hnub nyoog loj lawm xwb tab sis mas tsis tshua paub xav thiab mas tsis tshua txawj hais lus na. Ob tug ntse ntse thiab lim hiam tshaj plaws ne, lim hiam tshaj plaws. Lwm tus tsis paub neb ob lub siab, neb thiaj li tau xwb tab sis mas lim hiam tiag. Maiv Heeb Muas mas tus lim hiam thib ib nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no na. Maiv Heeb Muas mas zoo ua rau luag xwb na, hais luag ua rau Maiv Heeb Muas mas yeej tsis tau li na. Ho Tsheej Muas mas ua zoo rau Tsheej Muas xwb na. Tsis xav kom muaj lwm tus uas yuav los ua khib ob tug no li na. Ob tug no ib tug yog huab tais Hmoob, txiv neej, ib tug yog huab tais Hmoob poj niam na. Ob tug no mas kuv pom tau hais tias ntse tiag tiag li na. Kuv twb kawm tiav los yawm los na, tsuas tsav tsheb ntuj lawm xwb na, kuv twb tsis tau ntse ib yam li ob tug nus muag Hmoob Vwj, Hmoob Muas no na. Hmoob Muas no mas huab tsuab thiab qis neeg tshaj plaws, kuv hnov no xwb. Ces kuv tsuas ntsib neb li no xwb na, twb zoo xav na, ob nus muag na.